Una vez aplicado el ácido muriático por segunda vez, vamos a aplicar este aditivo que se llama Sika Impermur. Lo haremos también 2 veces. La aplicación de los aditivos puede ser con brocha, así también con una sprayadora. Este es el resultado después de haber aplicado el aditivo 2 veces.